Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай пайхамарна, цуьнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, массарна цул тӀаьхьа. Пайхамарна салават диллар чӀагӀдина йолу меттигашх ю, Ӏалайхиссалату вассалам, хутбанаш. Рузбан хутба а, шина Ӏийдан хутба а, догӀа дегӀаран хутба а. Имам ШафиӀис а, Ахьмада а шаьшшина мазхӀаб чохь дийцина, хутбангахь пайхамарна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхочуш хиларна бехкам бу аьлла. Ткъа хутба кхочуш нийса хир дац пайхамарна салават дилларций бен, Ӏалайхиссалату вассалам. Хутбангахь элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар ваджиб хиларна далил ду элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш деана хьадис: хӀора хутба шена чохь шахӀадат доцуш долу, и ду хьуна дӀадаьккхина куьг санна, тӀера даьккхина куьг санна. Къатадах дийцина, цо элира аьлла: АллахӀан деш хьокъехь оха даздира хьан хьахавар аьлла долу. Цо аьлла: АллахӀа даздина и хьахавар дуьненахь а, эхартахь а. Ткъа вац цхьа а хутбанча я шахӀадат далош верг а, я ламаз деш верг а, хӀокху дашца и далош бен: ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, иштта ас тоьшалла до Мухьаммад АллахӀан элча хиларца. МуджахӀида дийцина: оха даздира хьан хьахавар, цуьнан маьӀна ду, АллахӀа хьахийча, элча а хьахаво цуьнца цхьаьна. Мегаш дац хьуна цхьа а хутба я мах бар элча хьахаварций бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибнул Къаййимас аьлла: и ду хьуна оцу аятах лууш дерг. Ткъа муха хир дац и ваджиб шахӀадатехь, хутбангахь ислам дин коьрта хазалла и хилча, цуьнан уггаре деза дешнаш уьш хилча, пайхамарна салават диллар тӀехь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хутбанашкахь, лакхалле кхаьчна волу шен сийлаллица, буьйса серлаелла волу шен хазаллица, массо а хӀума шен хаза хилла волчунна салават диллийша цунна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.